Umi mancing, payo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Besti tercinta. Semoga semuanya dalam keadaan sehat selalu. Target mancing kita pada siang hari ini adalah ikan betok. Dan umpan yang kita pakai adalah jangkrik dan ulat bambu. Ulat bambu itu ya ulat yang dari bambu. Ayo ikuti keseruannya Umi Mancing. Payo! Ini kita untuk mancing perhatian ikan, biar ikannya pada ngumpul, kita kasih dedek. Ya, Besti. Besti, Besti, ditarik, Besti. Wah, kecil sekali ikannya. Sudah itu. Ya, ya, Besti, ditarik, Besti. Gila. Wow, sangkut, Besti. Kurang ajar, kedaleman itu. Saja. Ya, Besti, ditarik, Besti. Tarik alias dijujutnyo. Lepas. Mantap situ ya. Pindah kita yuk. Oke, pindah kita. Nah, baru nak ngomong pindah. Iya, terus, terus, Besti. Terus, terus. Satu, dua, satu, dua. Satu, dua, stop. Ya. Wow. Nah. Situ bae. Ini cak agak besak pula ikan ni. Apa itu betul? Besti, ya. Satu, dua, tiga. Wow. Hitam betoknya. Wow, kita dapat betok hitam. Kali ini betoknya lumayan hitam. Mana ya ini wadah umpan ya? Wadah umpan lagi. Ada ikan. Waduh, waduh, waduh. Sepertinya umpan jangkrik ya, umpan jangkrik yang. Coba lagi. Ya, Besti. Siap-siap, Besti. Lagi satu, duo, terus, tarik terus. Satu. Nah, stop, ya. Ya, tarik lagi. Zong, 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 zong. Kan. Kalu nyetrum di sini. Sorot jugo lagi, men dio nyetrum. Sorot. Ini yang tidak boleh ditiru. Senget, senget, senget. Oi, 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 oi. Wah, Besti ya dapat lagi nih. Dapat betok. Lumayan. Terus, terus. Hajar ya. Iya. Ya, terus ditarik terus, siap-siap Besti ya. Satu, dua, tiga. Waduh, zonk lagi. Ternyata. Kita ulangi. Nah, rilis ya. Ini Besti karena terlalu masih bayi ya, terlalu bayi ini. Kita rilis aja, kasihan dia terpisah dari emaknya. Oke, kita rilis ya. Itu tadi tu gaya tarikan ikan selinca nah. Up. Tarik lagi, tarik lagi, tarik lagi, tarik lagi, terus sampai ke bawah, Besti. Iya, satu, dua. Nah, stop. Aduh, Besti, ternyata ini baby betok jatuh sendiri dia. Kecik nian, wih, pantas. Nyampak. Nyampak dewek. Merilis sendiri dia. Besti ya, satu, dua, tiga. Wow. Besar, Besti. Ya, Besti. Toknya memang warnanya pada hitam. Lumayan, sudah layak goreng ini. Oke. Nah, yang ini boleh ditarik. Yang situ biar dia lamo-lamo tapi besak. Lanjut sampai dalam, sap. Wow. Wow, besar sekali. Besar sekali ikannya, Besti. Besak nian iwaknyo no, iwak betok. Oke. Kali ini kita dapat betok. Betok lagi. Darah lagi, boy. Besak ya. Mejat yang lebih lemak. Ai, banyak nian semut tu lagi. Ngitari wadah pancing. Saksikan beramai-ramai, Besti, ya. Satu, dua, tiga. Wow. Wow. Mantap, Besti. Ya. Dapat lagi. Ikan betok. Ya, Besti, awas Besti, cepat Besti ya, Besti. Up, wow, wow. Besaknyo, besaknyo, besaknyo. Wow, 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 wow. Besti, betok lagi. Sekarang betok lagi. Mundur maksa air. Oh, di sini lah mobil. Oh, mancing ya, wong ya. Ada wong mancing. Woi, masuk ke Besti. Ini dia ikan betok. Warnanya agak gelap ya. Coba ya. Ayo lagi. Ya, Besti, siap. Satu. Satu, dua, satu, dua, tiga. Woi, woi. Ini namanya ikan selincah. Besti, kita dapat selincah, Besti. Selincah, Besti. Oke. Oke, belum, belum oke. Oke, oke. Kita ulangi lagi, kita ulangi lagi. Sampai dapat. Oke, lagi, Besti. Ya, terus tenggelamkan, tenggelamkan. Tenggelamkan, ya. Wah, wah, mantap. Mantap, Besti. Dapat betok besar kita. Ini ikannya. Wow. Mantap, mantap, mantap. Besti, sahabat Umi Mancing, ini dia hasil mancing kita pada hari ini. Ya, lumayan deh, banyak dan besar-besar ikan betoknya. Oke, sampai jumpa di video berikutnya, Besti. Jangan lupa like, klik like, comment, and subscribe-nya, Besti. Umi Mancing. Payu.